Naimbang nga aldaw tay amin kasaranay, iti leto nga aldaw iti biyernes, maudi manen, ngayon tay panagpabuya. Iti uneg iti makadomingo, ket intay nga rod agyaman, kani Apo Diyos, kadagiti ado nga bendisyon ken grasya na nga inted na kadatayo amin kasaranay. Siksika o Apo, iti bileg mi, panagkaawa, kinakapsut mi, panagkapagawa, nagkurangan mi, iturong Apo, ipanagbiag mi, iayat ti Diyos, hintay rambaga, kasya na asagot, pagraramanan, taisot tibyan, amin nagkabuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan, ang yaman na bana, hintay dirugen, ang yaman ariga, hintay parmeken, wen nga agpaiso, di Diyos nulaen, ireken namnama, dinto aglemnen, iayat ti Diyos, hintay rambaga, wasya na asagot, pagraramanan, taisot tibyan, amin nagkabuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan. Gagem kakabsatin tay kantaen ti bileg ti saranay team song. Bileg iti lima akakailya, at dadat sa balia pagilya, ng buangay dating korporasyon, saranay worldwide organization, di panggep dake tumulo, magkikapun, mangted apuloy, rangsakyan ginawa, kadatay apada-pada, umay kayong, taintay makikapon, umay kayong, taintay makitinulong, umay kayong, taintay makidanggay, umay kayong, makisinaranay, umay kayong, taintay makikapon, umay kayong, taintay makitinulong, umay kayong, taintay makidanggay, umay kayong, makisinaranay. Bileg iti lima akakailya, at dadat sa balia pagilya,
ng Kuangay dating korporasyon, Saranay Worldwide Organization, di panggep dakit tumulong, tattao ang makikapon, mangted apuloy ragsaken ginawa, kadatay apada-pada, umay kayon, taintay makikapon, umay kayon, taintay makitinulong, umay kayon, taintay makitanggay, umay kayon, makisinaranay, umay kayon, taintay makikapon, umay kayon, taintay makitinulong, umay kayon, taintay makitanggay, umay kayon, makisinaranay, umay kayon, makisinaranay. Kakain kakabsat, welcome ti programa Bileg Tilima Variety Show. Ay na, nagpintas met detan. Nagpintas deti jingle tayo. Ay Jingle talaga? Ay jingle. Lagar team song ti Bileg Tilima Organization. Yes, okay. Ket kablawan na kayo manen kasaranay. Tinaimbang nga bigat, naimbang nga aldaw, naimbang nga rabii, naimbang nga parbangon tayo amin sa dinuman tayan tayo nga lugar itatanga oras. Ket sa pela kumata, da kayo manen. Dita nga mang buybuya kada kami, nga talo nga DJ kasamit ken ni Kikay, ken ni Kikoy, Madam Damayan. Ket okay, DJ Bernard. Yes, naimbag nga malim ka na kay amin na po, madam nga buya pa lang iti Bileg Tilima Variety Show. Kahit sabi ko po tatarabay yung gana ti malpas iti nga programa, ti pag apaywan sa rumor nga buses to. Ti pagkayang nyo, Bernard Tabag. Yan! Hello manen kakabsat! It's Friday! Weekend po. So nga naka-free day kami natata weekend. Ngem! Nga? Weekend lata kay mabayag pa payday cho. Ngeme, mabalin lata po inaldaw kami lata nga awat dagiti kayat yung ngaitad kanya mi in kind manuel no merienda basta merienda. Ayan. Kasi manen na po intay man nagdidinanggaya nagkikinatawa ket padaanin nyo manen ni Kikoy ken ni Kikay inton madamdama. Ayan. Yes, okay. Ano dito? Okay, kablaawan na kayo nga ro ditinagan iti Saranay Worldwide Organization at di kami manan nga kumagkablaaw kada kayo ka Saranay. Kaya titinagan ka rin ayat na anos na pipintas nga Magic 5 Directors sa iti nga organization. Isuda nga wan sa Bali ni Direk Annabel Wandasan Tolento Hall iti USA, ni Direk Joe Ramos iti Switzerland, ni Direk Mati Cardenas yung iti Malaysia, ni Direk Juicy Bagaincha iti Taiwan, ken ni Direk Gina Bunyay iti Hong Kong. Ayan. Wow. Dagita nga rod kasaranay, dagiti na ayat na anos na bibintas nga Magic 5 Directors sa'yo. Nga isuday din ang boy, ti dayto nga organization. Ketong awan da dagiti nga Magic 5 Directors. Awan. Sigurado, awan kami itatta dito isang wanan nyo nga boy-buyain nyo kasaranay. So nga, agyamyaman kami launay kada kayong mga tita namin. Ayan, okay. Thank you so much. Keta, kablaawan tayo man pingar dagiti kasaranay tayo itinaduma-duma nga lugar sa lahat ng kasaranay natin. Worldwide. Yes, okay. Iti Saranay Worldwide Chapter ng idalwan ni Pres Randy Wandasan Tolento. Saranay Ilocos Sur Chapter ng idalwan ni Direk Mati Cardenas Jong. Saranay Kuala Lumpur Chapter 1 ng idalwan ni Pres Janet Corpus. Saranay Kuala Lumpur Chapter 2 ng idalwan ni Pres Lilia Aquino. Saranay Kuala Lumpur Chapter 3 ng idalwan ni Pres Rose Lapena. Saranay Kuala Lumpur Chapter 4 ng idalwan ni Pres G. Almete. Saranay Malaysia Chapter ng idalwan ni Pres Ribing Ricardo. Saranay Switzerland Chapter ng idalwan ni Direk Joe Ramos. Saranay Lebanon Chapter ng idalwan ni Pres Annabel Batad. Saranay KSA Chapter ng idalwan ni Pres Ebersol Sinat. Saranay Macau Chapter ng idalwan ni Pres Neil Damalyari.
Saranay Singapore chapter nga daulwan ni Pres Honeywell Tangunan. Saranay Hong Kong chapter nga daulwan ni Pres Gina Ibonyayip. Saranay Taiwan chapter nga daulwan ni Direk Juicy Bagayin Chen. Saranay Riyadh chapter nga daulwan ni Pres Maribik Wandasan. Saranay Italy chapter nga daulwan ni Pres Rep Venus Rabang. Barcelona chapter nga daulwan ni Pres Veronica Peralta ken Madrid chapter nga daulwan ni Pres Billy Isidro. Ayan. Nakita nga ron ka saranay dagiti kasaranay tayo iti na duma-duma nga lugar, na duma-duma nga chapter. Ayan, okay. Kaya't pagyamanan mi man pay dagiti na ayat nga sponsor iti daytoy nga programa. Iti KL1 Janet nga idaulwan ni Pres Janet Corpus, KL2 nga idaulwan ni Pres Lilia Aquino, Malaysia chapter orig nga idaulwan ni Pres Ribing Ricardo, ni Pres Rose Lapena, ni Pres ni Direk Annabel Wandasan Tolento Hall, ni Direk Madi Cardenas Chong, ni Direk Juicy Bakain Chen, ni Mr. and Mrs. Danny Ralyuhay, ni Ma'am Tessie Bueno, kasamit iti secret ni sponsor tayo iti daytoy nga programa. Ayan, Bileg Tilima Variety Show. Okay. Nalupas lagi di sponsor. Ano nga Roden? Okay. Ay, kantay man na natin pagsasasalaan tayo. Yes. Sasasalaan, Cho. Take it away, DJ Bernard. Oh. Sa chacha, rumba, dansa, Na. etc. Kay kaya mo na. Okay, kablawan taman na kiti amin na po nga makasalsalain. Tatang agundaway. Eta. Isang mapagkabiyaga, ang murmuray dagito'y mata. Yung isang makaagas, mangliliwato'y kaungga. Isang maluti sa wena, at isang mamakagura. At isang maray awen na ka, yan isang pamagustukin ka. Uray at amin kaya karigan, uray pa'y nuwag pupong tutak. Uray pa'y nuwag paspasok nudak, mayas man nakriknak mapamaya. Isem, umisem ka man biyag ko, lawlawagan man to'y barukong ko. Kaisem mo, isot mangay ayo, dayto'y pusok na kuwang kilindo. Hey! Isem mapakabiyagan, ang murmuray dagito'y mata. Yung isot makaagas, mangliliwato'y kaungga. Isem maluti sa wena, at isem mamakagura. At isem maray awen na ka, kinisem pang magustukin ka. Uray at daamin kaniyang karigan, uray pa'y nuwag pupong tutak. Uray pa'y nuwag paspasok nudak, nuwis man nakriknak mapamaya. Isem, unisem ka man biyag ko, lawlawagan man to'y barukong ko. Naisem mo, isot mangay ayo, dayto'y pusok na kuwang tilindo. Isem, umisem ka man biyag ko, lawlawagan man to'y barukong ko. Naisem mo, isang mangay ayo,
bituan sa tiyelay. Silagranyag na't mangipanekne. Pintas mo ken ngayon. Kadengken kinasipe. Sabang nakamana pagganinawa. Dagiti padat ababalasa. Manong ikaman italyaw. Dagita mata apagbiyaga. Italyaw mo dagita mata manasuti. Bagbagaam na'y tarik lang nga agmadi-madi. Kaya tangay tanalpas mo nga inkari. Ajak dun agayat di uray pa'y no sa bali. Kitalyaw mo day tamatama na suti. Magpagaam day tarik lang nga agmadi-madi. Kaya tangay tanalpas mo nga inkari. Ajak dun agayat di uray pa'y no sa bali. Nagitibit-bit sa tiyelay. Silagranyag na't mangipanekne. Kapinas mo ken ngayon. Katingken kinasipe. Sabong dakaman apagganinawa. Dagitipat at papalasa. Biyag ko ikaman italyaw. Dagita mata apagbiyaga. Italyaw mo day tamatam anasudi. Pagbagaam day tarik nam nga agmadi-madi. Tayang tangay kanalpas mo nga inkari. Ajak dun agayat di oray pa'y no sa bali. Italyaw mo day kamataman na sudi. Pagpagaam day tarik ng nga agmadi-madi. Kaya tangay kanalpas mo nga inkari. Ajak dun agayat di oray pa'y no sa bali. Bileg Tima Variety Show! Ayan. Diyan mo ata nakalapayag met ito wato di kong kuna ditan. Kasi latagaro din. Yan, okay. Nagita nga na kita ya. So magmamanungan sunsunat nga ipaay mi ka na kayo kasaranay. Ketsapela kumata. Ana. In-share yun. Kin-like yun, best. Yes. Watch party pa yan. I-like and share na natin, mga kasaranay. Okay. Ay naman ang Janet, ang kalangasalang salatag, i-share kami at abes. Okay, kablawan din mga ardagiti matamang agboy-buya itatanga malem ni Ma'am Merly. Ayan, ni Ma'am Janet Ribultan. Inopay. Ni Ma'am Dina Dumingsil, dan sharing ko na. Ayan, awamot, di mabasak dito yung dongo. Okay, kabkablawan na kay ngarod nga madamang agboy-buya itatan. Diyan mo, awanin, ayaw awanin, deti kwan, deti. Ayan, hello kay Ma'am Tina Dumingsil, kay Ma'am Janet Riboltan. Anya ba talaga? Agoray kake, di GNT pinaka-umunaman palang best. O, ayan. Then scroll down. Okay,
Blessed Friday kasaranay bilag tilima ko na ni Ma'am Dina Dumingsil na yung pagal daw tayo amin ngawan labas ang naruna ka nagiti 5 nga director nga naanos ko na lap the song thanks DJ ko na ni Ma'am Dina Dumingsil ayan nalaing nya na naingag sapa mga DJs ko na ni Ma'am Chubert di Kumlat naing ko na nagamin. Blessed Friday sa ating lahat mga kasaranay. Okay, kay Mama ay Tres, Nancy Kambay Kaakbay. Good afternoon, Director Madi, Cardenas Jong Ken Treasurer, Nancy Ken. Nagitipadak ng presidente, tibawat chapter. Ay, di bang mga Chapters. Deta. Ni? Yahoo! Kunana everybody. Hello everyone, imbag nga oras sa'yo. Ami ang kasaranay. Thanks DJs na pintas nga bileg itilima. Team tayo ay na. Kunana ni Mama Madi. Yes, thank you so much po, tita. Okay? Hello din po kay Ma'am Julina Joy Arsadon. Good afternoon, ganana, okay? Ni Pres Lilia Aquino, ni Ma'am May Santiago, ayan. Ni Auntie Janet Regua Baruga, Tita Room Italy, kasamit ka ni Ma'am Gloria Binoya. Hello DJ na imbag nga oras yung kanana yan. Kay Ma'am Evelyn Balada, thank you so much. Kay, anana. Okay, kada kayo amin nga madama nga agboy-buya itata. Na imbag nga oras yung ket. Nga dayti request yung kasaranay. Mabaling nyo lahat tamit iti ag-request. Okay, DJ Bernard. Mangipaay tayo manan iti sumagmamanong sunsunata. Enjoy watching mga kasarani ko na ni Ma'am Dina Dumingsil. Hello DJ Marieta. Ale, Bisaya kami din. Hello DJ Marieta, DJ Jinky, and DJ Bernard. Naglalain kayo mga DJ ko na ni Pres Lilia Aquino. Ayan. Yes. Thank you so much. Sala awan gulo kasaranay. Okay. Ay na. Talaga nga si malad ako na. Share na mga kasaranay. Share na po natin. DJ Marieta. Oh. Ambot ti salada. Ana. Anya. Ay, talaga natulad mo. Natulad mo yung emoji natta. Dan sharing ko na namin ni Ma'am Dina Dumingsil. Ayan. Okay, naibang oras sa'yo amin. Awan labas sa ranay. Worldwide Magic 5 Directors, DJs, Officers, and Members. Ayan. Good Friday everyone watching from Macau. Kana ni Ma'am Lilia Piano. Share dan. Okay, nakashare mga DJs. Naka-watch party pa yan. More power mga kasarana. Wow, thank you so much, Ate Janet. Okay, take it away, DJ Bernard. Okay, pahay ko man dating nga request. Ay, dating asunatan, hanap ay make any request. Ni best friend Josephine Riboltan dita Hong Kong. Ayan, hello din kay Ma'am Rema Ramos. Kan kasamit kan ni Sangguniana. Francis Rapanot Rapakon, iti Kabuluan, Santa Catalina, Ilocos Sur. Patika iti napuno inayag ka iti amin ang kinatao uray aniya pinaglabas kita saan ay subyog ko pinapatik ka niya itiligudan si amang iku ipatpatikan tulata atong agura iti malakam ko ato alunod sa gabae uy nakepo nuko na pusok di sumuko saan ay subyog ko iti paturay ko kinapatig mo dito'y puso ilaban ko dumating
Saranay. Para everybody, happy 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 Ibatek ka iti naputno inayat na iti amin akin na tao uray aniya pinaglabas kenta saan nga isubi ako tinapatek kaniya itilikodan o si amangig ko ipatpatek ka tulatan Tawatek ay sobat mo si siya dito puso Tawatek adi na kumagulipan Tawatek adi na kumapulos pasaktan kasikalan ng ikarian dito'y puso kasikalan ng ikarian dito'y puso Ken kablawak kami tapo ni Manong Herminio Junior Riboltan nga birthday tatla from your family ko naman best friend ko na best friend Josephine Riboltan. Happy birthday kuya. ayatin ka patpatkin ka kaya't kung yain ka magaling na malaglagit ka kan kanayo naadakan ko'y panunod ko Wete puso ket malmalday Nudi ka ang makita tunggal Aldaw Ligit di awag to'y puso Kas manasamin nga ayong ni Ayan Hayat mo ket langit ko Salwanan kakagay sunaan Puso Hitalit ko't arpan mo Kitikot ang saldaday to'y puso Nung awan ka to'y din na Sikalat aw-awagan Taladawang isulat makikita
salda daytoy puso. Italikod arpat mo, kitikot ang salda daytoy puso. Bileg Kilima Variety Show. Okay. Ado da. Yes. Good afternoon. Pa-request si Ka. Thank you ka na ni Ma'am Rema Ramos. Chuck, thank you. Lagarad. Okay, kay Ma'am Esmeña Peralta, thank you so much. Dan Sharing Ganana, yan, thank you so much po Ma'am Rema. Hello din po kay Sir Bravo, Rodel Bravo Kaligan, ayan. Press Ripping Corpus, ayan mo, numay ka, nagbuya ko na ni Press Lilia, ayan. Okay, kay Ma'am Molina Jane, thank you so much, watching from Macau. Request nak manading basol ko kadi request ni Best Bet Ragadi toy sinabaan, thanks ka. Sige Ate Sally, ayan, happy watching kita sinabaan. Hello kaya Ninong Sammy Rentar dita Rome Italy, ayan. Hello Press Ripping Corpus Ricardo, good on. Ayan, hello Kasaranay, enjoy watching ka na ni Ninong Sammy. Thank you so much. Ken happy watching na kayo amin dita Rome Italy, dita ano ba yan? Milan. Ayan, dita Milano. Ayan. Thank you so much. Amo kaduti agbuy-buya dita itatanga taga Santa Catalina. Okay, good afternoon DJ Ganda, Marieta, DJ Jinky, my loves, DJ Bernard, tabag ko na ni Angel Bird. Wow, hello Ate Angel Bird. Hello, my loves, Angel, ate. Hello my loves, we'll see you through. Amo Ilocano naging my love will see you through. Anya. Toy ayat ko siripen na kanto. Api, DJ Bernard, ikaw man ti pick up line ni Ate Angel Bird. Pick up line. Ate Angel, saging ka ba? Pangit. Bakit? Oh. Nay, Angel Bird, ikaskas din na ka ni my loves mga Oh, sige, DJ pick up line, Bernard. seryoso. Saging. Kunwari ni DJ Jinky at Angel Bird. Okay. Gimas ka? Angel Bird, gitara ka ba? Bakit? Kasi kung gitara ka, yakap-yakap kita. Ay na, Diyos ko. Ay na. At dami isang bat na Angel Bird. Ito isang ba na? Bernard, saging ka ba? Gagay. Apay, lagat, iba na lang. Okay. Oh, joke lang. Nad? Okay. May sagot nga si Angel Bird. Ano? DJ Bernard, my loves. Ano yon, my love? Bawang ka ba? Bakit? Daong pimalsita. Kasi ikaw ang nagpapasarap ng maniko eh. Ganan. Ayan. May kabil mo, rabaw-rabaw na. Hello din po kaya Direct Gina Ibonyayip dita Hong Kong. Hello si Angel Bird ko na yan. Hello din kaya kay Ading Eugenio Rosiente. Yan, Bilag Dilima, The Power of Magic 5. Happy watching this nice show ko na ni Ma'am Dina Dumingsit. Hello din kaya Ma'am Eden Grace Abitong Basilio. Hello. Long time no watch. To me, na hehe, na imbagngal daw mga DJs, more power to your show. Kunana ni Ma'am Eden. Good PM Press Reading, Corpus Ricardo, kunana ni Direct Gina Ibunyayip. Ayan. Hello mga kasaranay, agbuya tay manin. Good noon 5 magic directors and all chapters around the world. Kunana. Hello, Mareng Dina Dumingsil, kunana ni Ma'am Gina Ibunyayip, ay ni Tita Gina Ibunyayip. Ayan. Hi mga DJ Buya Kam dito'y Hawaii. Nice show. Kuna ni Ma'am Melanie Guzman. Ayan, thank you so much Ma'am Melanie. Iti pa ng tartara pa yun pa nakidangdang kayo iti Bilag Tilima Variety Show. Ayan, good noon mga DJs, Magic 5 directors, officers, and members. Ayan, hello kay Auntie Janet Regua Paruga. Tika na yun nga pa ng buy-buya iti iti programa tayo. Ayan, kay Press Janet Corpus. Ay ate mayat ko na ni Ading G Galamgam. Ayan, hello Ading, kumusta? Okay, pa-request na kong tay kantang Beautiful in My Eyes. Ngayon nakisagsagot ka ni My Loves ko nga ni Rolly Barroca. Thank you so much na kong. Sige auntie, bareng no
Okay, kantain na ni Bernadette. Diyan may kabesa yung bunga. You're my Okay. piece of mind. Dua tanton. Ayan, hello din po kay Ma'am Marilu Baldemore. Ayan. Jayman, napnapa na Ate Marieta kantayan man gana ni Ading Eugenio. Sige, Ading, madamdama kunak no organ ko na ni ko Kunak Ate no Eva. organ ka ba ko na ni Ate Eva? Hello, Nak Angel Bert ko na ni Mama Rema Ramos. Ayan. Hello, Nak Angel Bert. Okay. Ano din? Oh, ikanta ito yung request da. Yes. Baso ko kadiya. Ken Okay. sika ko na da. Tunggal Korean. Jai. Nya? Siya to muna? Wen, siya garto muna. Hanga sika? La sika garot. Okay, here we go. Sika. Tunggal Korean isipnya. Sikapnya ko di ora-oranye. Di kaadam dito'y denak kedragsak dito'y kaunggan. Kasabong nga inggit santa. Kas manlangit arumi matiman. Pitik na ito'y pusok ikarik nain. Kas kanta nasamit adengge. Webya ay ayatin ka. Sikat bang arbusok en liw-liwa. Sikat bituin kaiket ranyak na. Amang silnak daytoy danan. Kumusta Cousin Felix Regua? Regards to all watching from Rome. Itali ko na ni Ma'am Juanita. Kasabong nga inggit sana. Kas malangit arami matriman. Pitik na ito'y pusok ikarik nain. Kas kanta nasamit adengge. Sikat bang arbusok en liw-liwa. Sikat bituin kaiket ranyak na. Amang silnak daytoy danan. Webya ko ay ayatin ka. Sikat bang arbusok en liw-liwa. Sikat bituin kaiket ranyak na. Amang silnak daytoy danan. Okay, pahinga pa yung another request. Beautiful in my eyes. It's a night. It is grace
Yet my only prayer is that you realize you'll always be beautiful in my eyes. The world is unknown and the seasons will change, and all the lessons we will learn will be beautiful and strange. We'll have our of tears, our share of sighs. My only prayer is that you realize you'll always be beautiful, beautiful in my eyes. You will always be beautiful in my eyes, and the passing years will show that you will always grow even more beautiful in my eyes. And there lies upon my face from a lifetime of smile. When the time comes to embrace for one long last while, we can laugh about how time really flies. We won't say goodbye, 'cause your love never dies. You'll always be beautiful, beautiful in my eyes. You will always be beautiful in my eyes, and the passing years will show that you will always grow even more beautiful in my eyes. The passing will just show that you will always grow even more beautiful, beautiful in my eyes. Bileg Dilima Variety Show. Thank you. Reagir ka, Bes. Okay, dito yung suwaro nung asunatan at pisagsagot ken ni ading nanagantatayen na nag-request taga Sinabaan, Santa Catalina. Yan. Yahoo! Thanks a lot! Brapa ako na ni Auntie Janet Regua Baruga. Yan. Request ng Beautiful in My Eyes. Okay? Hello din kay Kagawad Upong Ranches. Kasamit kanima ng Aida Ricardos Dita Milan. And also kay Ma'am Marilu Baldemore. Kay Ma'am Rosel Nava Abondo Torta. Pa-shout out man manang Jinky. Ha ha ha. Banana. Ayan, hello to all Santa Catalinians in room. Happy watching ko na ni mamang ko nga nakibigada yan. Naibag nga malayam yung amin kabileken, kaplaawak man ti amin na pamilya Tugas sita. Nagtupangan San Vicente nang naruna kini Liban Tugas ag Singsingpet Kabarok. Ayan. Napnapan ng apay kita ka lang nga ang para. Hello Rosel Nava! Sinamsapon ka, ngimpi ka man la makita.
apay itagalang nga agpara. Sinapsapol ka, ngem ka man la makita. Timanaw ka, imbatilag nga agmay-maysa. Aniyan di mo kinayang, wenong ika kinagura. Naumakan ka din, taapay akastan ka, ka din napateken ka. Naragsak ka ka din, kadinak makita. Minamaag nga ayan, hanggang awasan sarita. Apay takalang nga agpara. Sinapsapol ka, ngimti ka man la makita. Imanaw ka, imbatilag nga agmay-maysa. Aniyan di mo kinayang, wenong ika kinagura. Naumakan ka din, taapay akasta ka, ka din napateken ka. Naragsak ka ka din, tadinang makita. Minamaag na ayan, hanggang awasan sarita. Ka din napateken ka. Naragsak ka ka din, kadinak makita. Minamaag na ayan, hanggang awasan sarita. Nang umagang gabi, taapay akasta ka, ka din napateken ka. Naragsak ka ka din, tadinak makita. Minamaag na ayan, hanggang awasan sarita. Okay, kablawak man, mga kasaranay, ti pa nag-birthday ni Kabsat JR tatangal daw. Sabay gumata, makanobya kami 10 Kabsat. God bless. Ay, tapada. Ay na. Yes, di ako nag-iisa. Yes, ay na. Ow! Thank you, manang ko na ni Rosel Nava. Ay, Rosel Nava talaga. Nyo. Rosel Nava. Ate, kantahan nyo man, Ay, jag na layon nga ayaten ka para kini Baby Rain ko nga pimusa yan. Please, manang ko na ni Ayan. Rosel. Okay, pa-shout out kalagiti amin nga guybuya dito ay Barcelona ng runa ken ni Apo Auditor Titimpuyog Erlinda Elaido ken My Loving Happy Dani Ralyuhay kana ni Pres Veronica Peralta yan. Kasamit nga happy watching ken ni Ate Les Romino Silius, ni Ian Donel Boviles Soriano, ni Nicky John Balubar, ni Kuya Geoffrey Guerrero, ayan, from Lawag Detoy, ken ni Cheryl Tubondita na po, Santo Domingo. Kuya Geoffrey, Ay, kas na ni singer Magsingon. deta, singer. Yes. Okay, request man dita, dua kami dita pusom gunana ni Janet. Ayan. Mga DJs para kadagiti padak nga adda kagudwana. Toinks, toinks, toinks. Stunts. Kablawak man ni Kumadre Betty Ravanan dita Stockton, Sacramento, California kunana met ni Kastamet, happy Mamang watching. Natividad Ravanan. Ayan.
Ma'am. Kastamet kin ni Sir Chester Yakapin. Happy watching. Share na Yes. rin, kuya. Okay, kaya Ma'am Junalyn Besidas. Biscara, Venus. Hello, Bernard and company watching from Hong Kong ko na. Ayan, thank Hello, you Ate so much. Jonalyn. Long time Ayan, no talk. hello, thank you, ken Kagawad Upong Ranches. Ken tay umuna, ken maudi aya. Thank you ulit mga DJ ko na ni Ma'am Eden, Yahoo, ko na ni Auntie Janet, Regwa. Na imbaga malem tayo amin, malem you, DJ. Marieta and DJ Bernard, ko na ni Ma'am Lorna. Awan na. Maykong Aglibot. Okay, may sabay nga sunata, sakbay nga, pasang bayan tayo, dagitay. Komedyante tayo, ni Kikay Kenny Kikay. Ayan, happy watching pa rin kay Sky. Hello. Hawan serbina, iyayang ay nakinparik na, nga inang pinag-ibig, italeken ng nama, nagsulbot nagbunga, nagidi nga arapaan, inda minuli, di kariken sa patang, no siyang tutay pumusay, lagip mo tulae, mangbiyag pinaglabas, na'y kupine ng kalmanta, naputar ang kanta, kasarbi sa mga pasanta, pinagkel kay nga ayan. Pasuko ka di, nulipaten ka, kaunggan to'y puso. Pasuko ka di, nuiwang sikan dito'y panunod ko. Jagong madaera, naipuris asae, let ang barukong ko. Amang lembe, manggudas, kuy biyag ko. Awanen bay di aya, anang balon, nang irut agawar ni aya. Kasman biyag kupas, dirang saken na samit abalikas. Kasanuat bay ita, himbatim pipusok ngat may nga aglat ipaay mo apanusa. Hawan serbina, iyayagay nakin parik na, nga inang pinag-ibig, italeken na nama, nagsulbok nagbunga, nagiti nga arapaan, na inta minuli, di kariken sa patak, no siyang tutay pumusay, lagip mo tulae, pangbiyang pinaglabas, naipine ng kalmanta, naputar ang kanta, kasarbi sa mga pasanta, inakel tayo na ayan. Siyang tutay pumusay, langit mo tulae, mangbiyag pinaglabas, na'y kupina ng kalmanta, naputar ang kanta, kasarbi sa mga pasanta, inakel tayo na ayan. Inakel tayo na ayan. Inakel tayo na ayan.
Napasabot ka na ni Ma'am Evelyn Baladad. Sige po, Ma'am. Ay. Kakantahin ko po mamaya yun. Kamalagip ko. Yes! Tira, DJ Marieta Dagita at Tiboses, ang galing mo, idol. You're the best. Thank you so much. Sir Romel Agapinan, ayan. Naimbag nga malem, tayo amin kasarani watching from Singapore ka na ni. Mama Lorna, may kong aglibot. Sorry guys, bye muna, may work pa ako. Maraming salamat. Kunanani. See you tomorrow ka na ni Ma'am Rema Ramos. Ayan, next Monday na lang po kami, Ma'am, mag-show. Ayan, wala po kaming show bukas at saka sa linggo. Ayan, thank you so much po sa panonood. Hello din kaya Kuya Metong Rapisura, kaya Ma'am Joy Carlos, imbangal daw tayo amin kasaranay. Okay. Hello, good morning mga DJs at mga viewers, lalo na sa mga magagandang director ng Bileg Tilima Saranay Worldwide. Okay, padaanan tayo when no pasang bayan tayo nga Rodan ka Saranay. Ni Kikoy, Kenny Kikay, Bukikay. Ayan. Hala. Hala. Anak ka no? Hala. Lagarod siya mang organ. Lao may kayo. Umaikan. Hoy, umaikалatan ore nawan na niya ay agtugtugkal. Apay, napnapananan ay dati Kikay. Kikoy. Napnapanapon Kikay. Apay, niya lang tayo tumublaan Hello. sa jayan. Hello. Apay, napnapanamya. Apay! Birbirukan ka nga ro, birbirukan ka pa dyan. Sirok, kidalikan, katawan ka mat. Biro ka nga biro, apay na pang kadya kusina. Gawa na biniro ka dyan, sirok, kidalikan, nawang kamat. Biniro mo yan ti sirok ti paryaw. Ay, saan? Tadyay na yan ti sirok ti paryaw. Hanggang nga dyan nagkaserula. Haan. Ay, kasjay. Apay nga biro-biro ka na kya. Anangarad ka, dinakmat lagay min nga tultulunganan. Imbis nga agsagad ka, data ka lang ta kusina. Ala tadyay na ka biro nga biro. Apay di bagak. Da nakita nga karpentero tatay nagtenti surat. Karpintero. Karpentero torpe tadyay ipan di surat. Kartero, torpe. Nga. Kartero ko naman. Wen, at may di kaldero tatay, so tay. Anya? Karpintero, kaldero, wano. Nanijay, agit ito ti surat, Ermel. Dayay. Agit ito ti surat. Basta di may nagipan ti surat. Kaldero. Kartero. Nya? Kartero. Kartero. Why? Kartero. At sura. Surat ka. Wen, jamotin mo kinikwa ko nana ni Kikay Bukikay ko nana. Ay, inanana, buti garuda na. Basa. Basa man na mo malagbasa. Apayin niya natin. Hi! Ko na naman. Ay, mula mo nga basaan. Apay niya DJ MY. Nya, Mula mo ka Kikay. Hi, MY Kikay ko na sa Hold Ariu ko na. ala di naman may kabaysan. Nandiyagar mo. Apo ya. Apo. Sura mo tikwasi ka. Nangising Amerikano. Ay, nigraw. Wen, apay ko nam. Apaya? Wen ata nangising meting na ne. Nangisit ti ink na. Kakasano na nalabaga ting na. No nalabaga ka, syempre glablabaga yung kodil na, dinapudaw. Agblablasan. Blablas. Kasjay. Wen, Diya ko na dito surat. gore ka kay shout out ka no, shout out. Hi, shout out ka no, tagitata Malta da. Dagiyay taga Kimarayan Bantay ni Ate Glenda ni Pari William, ken dagita Clarence, ken dagita Dumapay dita Malta. Hello. Hello, ma. Tagitay data Singapore. Hello, John. Nangagbuya kay Lata. Shout out kay amin dita. Uri dita Oo. Hong Kong. Uri Hello, dita- dagiti- Jakpin Alpas! Okay. Lagarod. Daya ba, batchmate ko dita ni Hawaii. Hawaii. Why? Apo talaga maingatang kansa deta pa nagsaom ti Hawaii. Anang arod? Datoy. Anak ko na Among to surat. sa magbasa. Ang garod.
Di ba mo magbasa? Hai ko na na. Ikwam ta kwa nga mamawatam English data. Hai, may kikay ko na naman. Nya, hi, may kikay. Hi, may kikay. Hold are you? How are you? Kunana. How are you? Amo mawatang nga ta. Anati kayo nang asawan na jay? Kunana dita, hi, may kikay. How are you? Ilocano na jay? Hello! Kumusta kang kikay? Kunana. Nabay na yun na kikay. Naman na yun na kikay. When? How are you? Kunana, kumusta? Kunana. Tata ko na namanan. I am very happy. Very. Very happy. Ilocano na jay? Tuloy mo pa I am very happy when I saw your face. Ah? I am very happy when I see your face. Ay, kasjay. When I saw your face, kunana. Anang nga Ilocano naman ang dajay? Nagbastos mo dahil nga nagsuratan. Maragrag sakang kanon no maragragadi taropam. Ape kasta lang talaga tipo ikukwa na. Ape nagpintasak nga karagadyan na tirupan ang turpay. Kumusta ka kunana tapos tata ragadin na taropam dahil tati boyfriend mo. Ay, apo, saan to ko na ka? Your bayauti Chinese. Beauty ko na maaba outing nga dahil kasta. Diyan ka rin na magbasa! La. Your bayauti Chinese unda na it. Your beauty shines on the night. Ay, kasya. Anay Ilocano na? Kaya nasawaan ko na dayjay, tipintas mo ket kasla iseko. Api nga isekaw? Ay, siyempre, agidep. Night. Nagawang kuryente garon. Ay, brown out. Shines, kunana, dasilaw na. Ay. Di ko nagbaling nga rabi, di iseko, in the lokat. Iseko din Uy. dyan. My kikay. Stay on my nightmare. Nightmare, kunana. Apo, talaga mga mabangungot ka kunana. Kitam nagmadima nightmare, kunana, bangungot sa dayay. Basaman. I will. My kikay. Stay on my nightmare, kunana. Nightmare. When kikay ko, kunana. Sapay ko mata mabangungot ka, kunana. Apay nagalasmot dayta. Nagmadim ko data so apa siya karon kiso timbagana di tanay. Ito likod, apala. Amunsangan mawatan. I will marry you to the whisper of my life. Whispers of my I will marry you to the whispers of my life. Kunana data, Anay Ilocano na? kunana data le, kunana kat hamumawatan niya. Ang garod. Asawa, pakasarang ka, aging gana nga adanapkin mo tibiyag ko. Ay, DJ Whisper. Anyaman dayta nga napkinaan na. Siyempre, whisper. Whisper niya na gana dahil hanganapkin dahil Di pagtapal yaw. Mudes. Haan, whisper karon nga. Ay, whisper lang. Whisper. Dapil lang na yan na. Oh. Your credit will be my part to be with you. Oh, dayjay. Apo nawa mo nawatang ataman dayjay. Jamo. Apay ko nanay credit ko na meten. Yati credit. Ay ket, nanaga na dayjay kwan. Your credit. Dayjay kwa data. Dayjay yan ti ko detoy. Yay. Jay Bombay, ket agbalin to nga para keng ka. Kay nasawang garon, ipaasawa na kanto ti Bombay. Credit ko na namet di agpautang data. Ay, nagitag papautang Bombay niya. Credit ko na di papautang 5-6 data. Apa iasawa na kan sa ti Bombay data nga na boyfriend mo nga kwan. Amerikanon. Ay, anyan, madik kayat, kay kayat kalanganan. Data. I will eat with you until we become fat. Kuna na di jay.
Agkinaangkay ka no, ginggana lumuumag kayaw. Nagmadin, agkinaangkay ka no. Niti ka nagharod kinya na. Amo ya. My love will see you through. May labril si Itro, di ko natatay ni DJ Bernard nga agsinirip kay kunam. Ay, agsinsinirip na ta. Sinirip kay to kanaw. And the night is cold, I will Correct, TV. And the night is cold. No, itirabi ikat nagpanateng. Ay, cold, agpanatag. Kaya cold, nagpanateng. Tirabi ikat nagpanateng. The night is cold. I will die be on the pool with you. Ay apo, iraram na kakano yan ti Paul. Agdive kay DJ, di kwen, makaangas ka pa'y. Kaya na nga patayin na. Wen. To see the moon. Moon. Yati si Dam Garod. Aga, pareya ka datarong. Si Damon, kunanamet. Ay, awan pa Si, si Damon, kunana. Ay, Apo si talaga Damon. mata. So ngay bagbaga kingkan. Ape nga biro, katatay kanyak. Ngamin, di pa lang naakop. Dahil rugit ti aso ni tayo paraangan. Datakalangan ng kusina. Nun Apay. niya upubra mo, torpe. Tinubra di jay kusina, prito naktielo. Apay, maprito tayo lang. Alag torpen. Prito naktielo. Naturtorpe ka, prito nga yelo mo ta. Ada. Anang araw di nga yelo? Ay, kitam talaga nga maditi panonot mo. Apay, daji itlog. Nangay sagana naktiparyaw. Nga agdardarang dajay paglutuan. Didalikan. Tata nangalan nak iti mantika. Nika basi ti mantika. Tata ji itlog, pinitak ko, impisok ko yan ti paryaw. Nga agborborek ti mantika. Ingkiwar-kiwar ko, anya ti tsura na dajay itlog nga naloto. Yelo. Yellow. Sudaya yellow. Ay, so nga yelo. Talaga. Di mo sa Ikaw amo. ba kami di ba ka prito ka titlog torpe? Prito nak ti yellow garawd. Ti yellow dajay itlog. Ay, Aya. kuwan ano, ngam na maksat. Kano awanin maksetan akit tarupa mon. Agbaling nga karupa mon. Kasi tarupam nakset. Nyamanay. Katawa ka mang katawan. Apek tumtumar ka lang. Ite. Sa lonpas. Agtumar ka din sa lonpas. Itaptapal na yun sa lumpas man. Haan, matumar day. Tilmonam. Pinadas man. Wen. Nati narinam. Kay mayami Ngayon madabaga. Na. Dati jay gaputada ito nagsura kay dajay Amerika. Ka. Hollywood stars niya. Hollywood Star. When Hollywood stars. Tata. Tata dajay king kanta dajay. Anya dajay king kanta. Sino dajay? Sino dajay king kanta dajay? Siya. Whitney Stop. Siya nga takarupropak kanaw. Sika Whitney Stop. Whitney Stop dajay. King kanta. Whitney Houston. Win. Naglingag kanta sika. Wala naman ganon. Whitney Stop. Para sa man. Ngam ko dayjay, dati Tagalog na dayjay. Manay. Ada. Kasla DJ. Where the world. Kung ano. Uwen sa bali. Nya ko lang. World the world. We are the world. We are the world. Hanga world the world. We are the children. Asan na ang mundo? Kunam garawd. Ay, kasano nga rin. Ay, DJ Bernard. Mabalingato ka rin dayjay. Ay, dayjay kanta ni Whitney Stop. Whitney Stop. Stun ko naman. Wen, dayjay man, may moto ka rin dayjay. Hi mga katropa, mga kasaranays dyan sa Malaysia. Nandito pong mga magaganda nating mga director, sila Direk Annabel Tolento Hall, tapos si Ma'am Jo Ramos, si Ma'am Madi Cardenas Chong, si Ma'am Gina Ibonya Yip, si Ma'am Josie Bagain Chen. Mga ninang natin yan. Nya dayjay. Dayjay, yung title nan? Say-saya ataw.
Wen, parbarang wen. na hayran na tantaw. Uray noon, diya nga makwanda di lyrics na ngam kas jemet pa nagkanta nang ada di parte nga Tagalog na. Ay, Tagalog manay. Ibagam no kwa mabalinin. Sir Mulatan, lago. Di yun o nanay. Makan mo talaga ta data microphone. Amunay ka dakilan na itang iwat mo gaban. Lang. Yes, always will but I know I don't know how Datan Tagalog ang datan. Inday Barutay. Oh. Da Inday na. Oh, di Tagalog ni Inday. Oh. Oh, nyati may bana mo dayay. Ape nguy ka nga uyag. Ape nagtumar ka malati sa lonpasen. Agtumar ka gamit ti salon pas. Awan ti COVID ko, makaalaknak lang gaban. Ape ka po mo lang data. Datang iwat mo gaban. Ape dati ngiwak ko. Ape mati na. It was your man, God will always with you. Stud apa ka no agsubli? Hal ka kasi yung magamin dyan, itsura na gamin siya. Kurus na garo na dyan, Tagalog na. Inday. Oh, apay, DJ Bernard. Apay. Apay, nagkuyam si ka. Uy nga rin nagsipnget. Apay kunam. Apay. Nagpuskol sa pulbos mo, todo. Apay, sino tilang pulbos king ka? Ay, baka magpamaramdama ka agto daw. Day taki dingatan ta, hanga makatapog di mapanjabay-bay. Day tate kwa, no Nga. nangisit gayam, nagpulbos ka pumudaw kasi kanay. Wen, iso nga pulbosam to metaropam niya. Wen. Tapno tikas ta po mo daw to Pumudaw na metaropam. Ay, madinto ti tsura na, no, mapulbosan jero panan. Anya ka no, Dinto pa'y kasla pa, pura wak tong amsikan. dinto pa'y la, baka kano'y baganan ng mga expired nga pastilyasan. Oh. Laure, awan ti kasi dyan na Ngem. Day, ko na Ngem. na. Inda. Apay, DJ Bernard. Nakigtaw. Apay, Mangkikik to kanto mga siya baga itong maray na palang umay titaw. apa mo mula tumarayam. Mga. Apo makapadanag mo dito ya. Lago. In nya. Remulatan, kamatan na kantaw. Inda. I will always love you. Nangatunay si Gana. Inda. I will always love you. Will always love you. Dajay, di ending na si Kamen. Nya dajay. Empek-pekel, apek-pekel, apek-pekel, apek-pekel. Apay, dahil sa amo lati kaya mo ka pumeke-pekelen. Peke-pekelen, ni nanang, peke-pekelen, ni tatang. Apay, makapatanag dito yung DJ Bernard talaga. Apay, tumaray kami. Abay. Agora ka tanalan di kantam nga di kwa. Uy, datuyan, dahil kang kanta ikon na, datuyan. Nga kantam. Dahito yung nga, dahito yung uayat. O ayat nagbilig ka. Yes! Dahito yung nga, sunata kayo may sagsagot kay ni... Nga, painom mo nyo man ni Kikay.
May kami makan makaisbunak. Gure ka. Dito nga sunata kami sagsagot dagiti amin nga agbuy-buya dito yan ti Saranay Worldwide Show. Ken kastamet ka variety show ken kastamet apo An, tinaydal na Bileg Tilima Variety Show. Wen, Bileg Tilima Variety Show. Adaan dagiti napipintas ken nagwagwapo nga agtuturay dito yan ti DJ and mga Kikoy and Kikay. Oh, kitab? Kitab? Oh. Dahil kaya sunatan kisagsagot ko, dagiti dajay. Malta, hello! Dagiti dajay. Barangay Kimarayan, Bantay, Ilocosur. Agbuy-buy da, Mananglinan, Maring Risa. Ken, dagiti na dumapay. Shout out, hello! Denge mandong oo, ading ko da ito'y sonata. Inaramid ko para ken ka. Nagpupuniunan, dagiti balbalikas. May mga sinumanamod siya. Gaganap at tumayak amang harana di tatawayo ang damdag ka kuma. Tomay ko siksik dan nek-ek-rik ng kasapay kuma. Oh, babali lang tan. No siyak to di ayatem di kanto pagsangiten inang daw kanto ng galing di ngayen. Itek kong to di amin ko ken amin ko ang kayat mo'y maay ko maparag sa kalaeng. Oray sinoti ang depa, oray sinoti kumontra, ilaban ko't ayat ko ken ka. Oray patayat samsam itek no langit di magunod ka. O ayat nagbileg ka, tuy puso kinayawang ni ading abalasang sabay kumatain ng sumbatan. Hello everybody! Woo! Mabuhay tayong lahat! Woo! Hello! Kalagi tayo amin ang buya iti Facebook! Oo, ading ko na ito'y sonata, kinaramit ko para ken ka. Nagpupuni-punan, nagitibal balikan, may sino manamod siya. Kaganam ka tao, mayak amang harana, di tatawayo ang damdag ka kuma. Oray siksik ko, aning agkakip na sa tumabang kuma. Yan ay Apa kaya. nga kami mawatan doy dyan? Gisingyo kung walang sama na. Oh, Ko ayat Bileg. ka. ay mo. So kinayawan. Aray. Uading abalasang sabay kumatay nagsumbatan. Thank you. Apay, Ay, dumyaban na dyan. Gisingyo kung Isikyo kung kunang sabot to. at tada yung kami nakita dito kaya kanana ka taumayak taumay ko isiksik. Nga tada isiksik na nga ta. Anek ekek. Anek ekek riknak sapay kuma. Dayay. Tao may ko isiksik anek ekek nagsapay kuma. Apay DJ. ay Apay no kas pangarigan ko manoma. Apay hangka mapuyatan. malatami ah. When ata damagek ken ka kay syempre kanayon kami nga nakakidem kay amok ake hangka mapuyatan. Amom ti bulag. Kikoy. Anya. Ore DJ bulag. Bernard. Ore bulag ka. Agbulmulaga lata gimatawa lati piupil na. Ay kaya mo sawen nagisoro-soro kami. Kaya mo sawen nagisoro-soro ka kaya mo sawen adat estudyante mo no saan dagitay pupil mo. Piupil ti mata ti kunak. Ay, kung naklakit di matin iklalklarom gamin amat DJ Bernard. Apay kapata si kakadaman maturog latan. Haan ta siyempre ti amok akin tahang agpuy-puyat, tahang pagkikita ka tahang namo tagpuyat, Wen. DJ Bernard. Isang nga da kayo. Da kayo ngagpilpili. Masidag ka dito ang kagbubutang kanyak. Gapo may lang ta nag-colorful na tibado kung kaya mo makitan. Man, nakita ka pa tatay, nagwapo kasi ka. Oy, nakakita am kanyak. Diyan siro ti mangga. Hoy, sa bali, sirok ti bayabas. Nakakulong kami ni siro ti mangga. Wen, baka damdama ka umay niyan tinati ka, makita na ka. Ay, so sa awa, met, ibunga na dahil ti bayabas, men! Kunanan taon. So nga si Kakikoy, Nya. mentinarem ta kinagwapo. pero Oy, totoo apay eh. malaglagip ko manggayam, apay Hindi daka, yan. aga po may lang ta, uri no,
mga kasaranan, ore no, kasto-kasto lang ni DJ Bernard, amom, talaga pag bilbilibak na ito. Apay mo na. Apay mat. Mabalin mo, kasla ko dati pag-gamit tati show, tika, aramidin ta show. Tanaw. Kasla ko may yanti, The Boss! Kunana. The boys, ang the boss. The Boss! Kunana. The boss. The Boss! Ah, the boss. The Boss! Pip pip! Kunana. Yip yip. Eh, dati, ready, camera, action. At dati, magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito po tayo ay mapapanayam po natin si DJ Bernard na isang gwapo at isang talentong lalaki. Oh, tatan. At the question ko king ka DJ Bernard. Ang hindi question mo kanya, Igoy. Anya ka diti sekreto iti agarem. Anya te kasano ka agarem. Ngamen, nalakayanan, awampay asawa na. Siyempre, no, garem ka, ipakita mo talaga kang etem, nga isuna ka talaga nga etem. Sigurado kang may pakitam garod. Kikidam ka mas DJ. Kasano may? Kasano nga may pakita garod? Amom. Kanya ka mo garod. Di pa nagarem, mga kailangan di pa nagkita. Dadya mo. Apo magusto no, data. no, talaga, kas pangarigang ko, may narem mo ni Kikay ko, ma. Kasi siyempre, nanamam no ko. Ay, amokan. Ay, Anya na naman na. mayat si ka kaya takdim bagam nga nanamam. Wait, nga di kay. Kasi kaya mabalik kayo na sa dilpa tak Ay, si wayata. dilpa na naman kasi ko nakas jaya. Wow. Apay tapos nyapay. Tapos ari kapem. Ari kapam, igamam jima na. Iti Ngam, ima na, amom di jima pa na. nagarem nga, minang kailangan tinarikap dayta. Ay nya karod. Kasi no, once nga di balasang ka talaga nga ayatem. Naglulwalo. Barbarang isunod pakapanan na. Lapay niya tata. Amom ti pa nagarem mga kailangan nga ari kapam, kada karawaem. No, talaga nga di balasang ka talaga nga crush mo niya. Kunwari ang kay nga nagkita or nag-meet kay ti personalan ka talaga nga crush mo. Bueno, kahit mo armemen, hamo pa metangay palapal nga si kita gipanagat mo baka sa bali pang ipapanan na. Apay nyakit kita nyo di tangataw. Yan mo atay so magkikitain na tumang tangad mate. Oh, tatan. Tatalag domog kay de garodan nana. Tamo Anya pa kay. birbiro kam di tabababanay. Tamo kay di ka nakatinag ti baryan. May kanti DJ. Oh, center of attraction. Oh. Sige talaga. Center. Nagtinga ka talaga. Bensoron jinki di kalmang ka. Nya di kasyahin. Ape kaslanog picture tayo ka kaslatay meten pamilyan. Siya ti tatang dahil ti anak tatapos si katinanang. Happy family sa amin dahil when ninang mo to the DJ Marieta kini DJ Jinke. Angot emto ida. Mo yun. Oo. Kakastoy. At pati nga kalatan ata. Ang kagamin pa mapanigi pwestong ang. Daragsa nga pamilya garod. Tsak tinanang mo baraw. Menopausal. Menopausal baby garod magday taoy. Hamat la. Tatan. Siyempre no, araramig di balasa. Ape dan sama pagkupkupyaam dita. Dumdumugam sama mo Ano kita. ta? Api nga nakatangat ka, kuna naman ni Kikay. Sumango nga kitam gamin dajay ko a camera. Dajay sangom. Asla ka. Sumango ka kasta. Nakita si ka. Anya. Nagingisi kayang talaga Malaysia na nangisi dami. Oy sabalin sama di nakita maon. Baka silang dahil di nakita. Ala. Tatan. Tatam. Tatalo ka sa noon dajay no haan nga masap kunam tataha nga masapol nga ayat dajang arikapem basta nga masapol nga makita kunam. Haan kanya nga blind niya. Oh, English dajay. Blind. Di kanya nga bulag. Mm. O Ilocano. Oh. No once nga gayat kami nga bubulag ket Oh. di may isa nga pagibebesan migat di kinakir da kanya. Ala nagmayat, kinakir ka no. Apa niya dajay sabon. Nya di jay Tender care. Tata. Nya Lucano na care. Care. Alaga, Ay, care. panag-alaga. Paragalaga. Ay kasi ba? Damo. When ko namlatan. Owen. Tatan. Kanya nga bulag ti based on experience mo ti Pod experience siya. Nansi ka. if you love the people
Ilakal mo lata kami na kabadik mawatan. Nawata ko. Sigalaan. Well, nawata ko. Ituloy ko dahil ko naman sa mga ituloy yan. La, tuloy mo. Every children our future. Teach them well and let them lead well. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense of light. Hoy, dati magkanta Let the children's laughter. O, nalpasin. Gusto dahil ko nak. Man, mayata. When apay, so nga ron nga, apay, ti panagaram mo, manom na kamano kameten. Ay adamo ti duwa nga ng busted kanya, kentalo nga ng sagot kanya. Aman, in a reality. Talo. In a reality. Oy, in a reality, talo nga ng busted king ka. Ana, talo nga ng sagot kanya. Talo tinang sagot king ka. Duwa nga ng busted kanya. Duwa nga ng busted king ka. Wen. Hanggang madanagan to, duwa nga ng busted king ka. Masarakam to, di Campo Santo. Ay, Sino na? ay ka-secret mo to na. Ay, secret lang. Kabale. Ngem, syempre, kanyami kami nga blind no get kami. Hanga DJ. Nyako na. Ako nagkagantangar din interview. Interview. La. No, amom kanyami nga bulag no once nga gayat kami. Hanga DJ kinapintas mo no kinalanga ti may isang nga tao ti ayatin mi. Wen. No di ka jay kinadungo. Apo, nagbayad. Kano kasano ti pinangker na kanyami. Kas jay. DJ lang. Kas jay nga gayat ni DJ Bernard. Wen. Amom na baga, Nya. mabalim may kasla kasi tayo ti pamilya niya. Si ininanang mo ni Kikay. Wen. Tata siya ti tatang mo. Wen. Si ka ti baby me. Wen. Ngam ti problema, handa ka mapakatawa, no? No, kasano may mapakatawa ka. Gamaw. Nakita mi man, no? Haan. Dajay, no, ayam, dajay baby pa ilaang, dajay, kita man no bagay comment lang nga agay Well, si Kati apay Tata kikay kay man ayam. nagip ko gayam oray ken dakkel matan handa na padasan ni DJ Bernard Darja ngam no adanto ti baby tan adanto baby tan Ay, wala nga dapat nang kudikalman. Anya Ano ka tinakugmaw. ti panagkasarta. ay kunada Way. ala ka no sponsoran dalakit dagi jay 5 directors Kan kano takano nga aganak. ay no Ado kas mga anak, hindi di anak ta si ka. oy anak kenda anak ta Way. ay kayat ko Ado si pa ka tininong ta. Handa nga isuda da. Well, Dagiti direkto. basta laki di adati sponsor tati gatas, dagi jay, mabalilatan. Ure nga anak kanto nga anaken. Ngam amo agaywang amo makatagaywan siya. Kasano pa nagaywan mo? Tata kung majay baby niya, dati jay baby. Ah. Awan ti baby yo ditaw. Kita man no ta baby yo Ay, tapulo do tutuloy man. ka. Magkita kayo man ti baby dita no da. Nakaturog yan. Laure no maturogen. Alam latan ta pagkatawa ta. Ayam maun. Ayuray mo kabirbiru ko na naglambang. Apo yung kabinan sa mo di aparador pa ilaang si ka. Apo yung dato. Dito ti baby ta. Dito ti baby ta kuma. Wag, at pagarikan. Kasano pa nangayaya mo no? Ada ubo Dito ti baby ta. Dito ti baby. La ready camera action ko nam ata dahil kang ano agsang sangi karon tata. Dato. Ada dito je baby. Ipaidam. Ada to je baby ta. Kita man DJ na makita DJ. Man, nda je baby ta maturog. Ada je kanog lablaba ada to na kano ma ate ko lablabana. tanaw. Ready camera action. Kikay! Dati baby ta! Kikay! Ay, aywanan pa lang data. Baby ta ka Ay. taglablabana. Ay, bibi. Kastay, ubakan. Al-alwanan baka mablaw. O nga. Sangi kalatan, sangi ka. Oston, bibi. Oston ko lalay. May sa. Bibi. Oston ko na. Son. Bibi. Imisbound. Ay, sapaw. Uston.
Ay, nagsardengin. Kasi gayam, nagriga-gayam tagaywan si ka. Ay, narigat ti babysitter si ka. When apay dagi ti dajing ata abroad nakastoy nga tama ububrana. Oy dagi ti dajing mang kasaranay baka data kayo agay aywan na bagi dagi ti babysitter dita baka kaya Wala. tuladen da ito ububraek. Mo danugon. May Haan, balot ka. madi di jay. Kuna Pamuot isnugan. agsang sangit. Agsang sangit la unga ko na wa. Wow. Oson baby, tama na baby. Natorogen. Oh, stay lang. Natorogen di. La, intangaro dan napasuswanan. When. Agsubli kami to, guri ka. Naka-isbumet 10. Ayan, ay naapo, ayan. Makapaulag kayo, kikay kang kikoy. Kapaya naggulo mo dito yan, isbumot. Nagangsay. Garega. Ayan, mo Diyos ko ka siya nakamkadi, ayan. Pwede ko na yun, nakailat yan dita. Pwede pangaang sagsubli. Kita nyo ti shoutout dito, baka permi aleta, mamatay Ay sa talaga, nakadado na nagkakatawan. Ay, susapo naka 100. O, to tayo tatay. Yes! Wow, Hello kay eyes. Ma'am Banji Pescador Vasquez. Hahaha ko na kay Ma'am Idang Pescador Villanueva. Ayan. Hi, Sige, Kuya tay. Richard. Kunana Yes. niya, Riza Pilien. Awam. Good PM mga DJs. Musta kayo? Amin request man. Ating kapuken ka. Thank you and God bless us all. Hello, Kiko and Ate Kay. Kirio. Yan. Kunana niya, Ate Angel Bird. Good afternoon po, kunana. Watching from Hong Kong pa request. That's why you go away. Ilocano. Puro man, sir. senior citizens. TGF ni My Loves, DJ Bernard. Hahaha. Kunana ni Angel Bird. Apay Angel Bird. Senyor kakadimot. Apay senyor kan darling, my love, so sweet. Gitan, Bernard Bernard. Tabag, hot seat kalalayan. Hello po mga kasaranay watching from Barcelona chapter. God bless us all. Kunana met ni Ma'am Esmeña Peralta. Yes, hello kay Ma'am Padilla Barnacha Margie, watching from Hong Kong. Pa-request, that's why you go away. Okay. Mangipaay tayo nga roden iti sumagmamano nga sonata mga kasamang DJ. Okay, pa-command G request na ni Rosel Nava. Dita La Union. Apay nga Agpibuyada. taga-tago din. Nga? Hanga taga-tago din. Taga-tago din. Yan na ikamang iti La Union. Pagkang Ayan. kanta mo, Rosel, extra anda kanto, ay nagadayo kang magayam niya. Okay, niya ka na. Agnanay ngay ayaten kati isagsagot na kanuman yan ti baby na piman nga pimusay. Ni Baby Rain. Agsakit pa ilo ti pangak. Pa-request man DJ Mariano isagot ko kanya lakay ko nga DJ Taiwan. Thank you mga DJs ko na niya. Ma'am Joanne Quebral Madriaga. Punaknya saat Danairwa makaya anay sangsangaya Ayat akin nalikaguma Naipaay mo Puno pagkaragsaka Uray awan ka malaglagip ka Dagidi hadawan inak makit-kita Dagidi naruay kain nangauta Tumren lulwa tunggal mapanuno
adungdungwen ka. Uray paino ipadayo ka, pimanaw ka, adi nagpagada. Bago daw sa bata ito'y biyog ko, agmay-may sa kato'y puso. Urayawan ka malaglagit ka, dagidi na daw amin ang makikita, dagidi na ruway mainangauta. Tumren lulwa tunggal mapanunod ka. Ag nanayon nga ay ayaten ka, ipat patikin pudno adungdungin ka. Uray paino ipadayo ka, pimanaw ka, adi nagpaganda. Magudaw sa bata ito'y biyog ko, agmay-may sa kato'y puso. Happy watching Ate Juliet Tribultan kita San Sebastian, San Vicente. Ayan, greet ko man namin nga kasaranay dito Barcelona, Spain. Also to my niece, Senny and Je. Ayan, from Mama Natividad. At nanayon nga ay ayatin ka, ipat patikin pudno adungdungin ka. Uray paino ipadayo ka, pimanaw ka, adi nagpagada. Magudaw sa bata ito'y biyog ko, agmay-may sa kato'y puso. At nanayon nga ay ayatin ka, ipat patikin pudno adungdungin ka. Uray paino ipadayo ka, pimanaw ka, adi nagpagada. Magudaw sa bata ito'y biyog ko, agmay-may sa kato'y puso. Magudaw sa bata ito'y biyog ko, agmay-may sa kato'y puso. Ayan, ipay ko pa yung request ni Ate Janet Revoltan. Ayan, pa-request DJ Marieta Nanusak, thank you and God bless your show. Wala ni mga Marisa Ragadira Laurente. Ay, po makapaatakin dirag sa Q mga DJ ko na ni Kuya Metong Rapisora. Hello kay Alketra Hari, ayan. Ilawot ko, ko'y napudno, nga ayat ko. Awan sa balik nga agikon, daytoy puso. Hanggang namaa, akas ka kamit kaniya, ngay mitili ko dak, lipliputan na. Binabati na asyang laeng ditangin,
Tita Puso, Enric na. Iyan dilaw, buday to'y puso, ulbog na'y aman na kaya't siksik na laig, ito'y kautgang kayang di ka men mabukod at repingin agurain ka tainal nilaw na tuwang kami ngayon ka ay ayatin. Pa-shout out po from Canada po kunana ni Sir Jemer Nagan ko kunana. Yeah, thank you so much. Pa-request man DJ Marietta tiiniw sa gusto ni lakay ko nga J Taiwan. Thank you mga DJs. Ayan, hello kay Ma'am Lilia Piano. Ayan. Yahoo, wala na Angel Bird. Kay Ma'am Marites Racoma. Thank you so much for watching. Pinamati na asyok lae di ka nangin ngekayang nadurang kami apat patin Diyan maawa nga inang lugod ba dito puso Enric na ilan dilaw buday ko'y puso ulbun ay ka ang panagayang siksik ka laeng ito'y kaungkang kaya di ka may mabukod at repingin agurain ka kainan dilaw na tuwang kami ngayon ka ay ayatin ngayon ka ay ayatin. Okay, dati nga sunada ken para katigitay. Padak nga chismosa. Ha? Sana? Kitay padak nga chismosa. Ayan, para katakayanin. Dati nga sunada nga saranay. Ho! Apay nga ta, tita taunod da ginurada. Apay. Social media, ti pangin das alanda itirik na da keniti sursurunda di da paypay ang multi pagpagada agkakanaten dagiti ipopose da imay day da when no status da at dameten tay may sa at chismosa agsisiing latiku kwaen na agsipot-sipot ka no agi may day ka nigayem mo sisiimen na ka agsipot-sipot ka no agi popos ka nigayem mo baka screenshoten na amangan mo isenan to kadagiti pa mga chismosa sikang ten kayem isentro titong tungan na pasensya kayo sa kapsat na tabi na kantain detoy ayan.
Mamatintu metenda kita at chismosa Kung conforme ti malablabit da Uray saan daan mo tipuon na Wenora mo ay tanga istorya Kasta unay dagiti pagpagaagda Di damit amo dagiti araramida Nagsasanga payan dagiti dilada Tanakadanunin sa diyay Amerika Agsipot-sipot ka No agi may day ka Nigayem mo sisiimen na ka Ay na Agsipot-sipot ka No agi pupos ka Nigayem mo pagka-screenshotin na Amangan mo'y sendan Tukadagiti padana Chismosa si kameten gayem Isentro ti tungtungan da Amangan mo'y sendan Tukadagiti padana Chismosa si kameten gayem Iti sentro ti tungtungan da Bileg Kilima Variety Show. Bravo DJs! Kuha-kuha! Thank you! Thank you. Tayo ka. Kanana ni Saranay Worldwide. Ayan! Hello din kaya ating Eugenio Rosgente. Ayan, thank you so much. Hello, good afternoon mga DJ request man. Jai, brother, lugi. Kanta eman adeng Marieta kanana. Tayo salami basit ading tagpaling et. Kami dito'y tiyandaan, batak, ken madama tibuya mi kanyayot toy. Ayan, itaading. Thanks God, it's Friday. Ayan. Hello everyone, happy watching. DJ man garad, lugi-lugi. Yes, maluglugi nga tan ni Kuya Metong. Iso nga request na day, guy. Ayan, para kadagitay. Patangan nalugi. Ayan, nalugi kapo daytoy coronavirus. Ayan, amok ado iti napektaran daytoy nga pandemya gagayam ken kakabsat. Ngem, oray no kasta. Agyaman tayo ken ni Apo tanasalon at tayo nga kan kanayon ken si bibiyag tayo paylaeng ita nga agdamayan. Okay, para katakay ang dating nga sonata. Na awanan kita gatag daytoy corona adut nagserang nga kumpanya pabrika ay naibusen tapunam awan payen mapaglakwan awan maigatang makan kaputi quarantine ket na lugi naraman payaman tumalpas dagitoy kasanukang payen tanong ken kuryente awan pagbayade brother lugi na ibus na mani sabay ta makabawi ken makadiskarte amin lugi uray aglakot mani ikararang tayo nagsublinti dati. Woo! Hello kay manang Aida Ricardo si Milan, Italy. Ayan. Oh, kasta nga talaga tibiyang ditay amot masakbayan isungang agsagana kapadli palagi ado iti intay na adalan kadaytoy ana padasan dagitoy ket panubuklan
ket sikat makabawi agtalek kalaeng tigus alamarswa sigurado day ta at tulungan naka uray lugi-lug-lugi umisem kalata tati importante kaduam ti pamilya nagkasat tang uray lugi-lug-lugi ta si bibiyag kapay di kapay na tsugi. Woo! Uray lugi-lugi-lugi umisem kalata tati importante kaduam ti pamilya nagasat kalata uray lugi-lugi ta si bibiyag kapay di kapay na tsugi. Woo! Yes! Ayan, parang katakayami dahil nga sunata ket nagyaman tayo nga rod gagayam ken kakabsat saan tayo pay nga na tsugi. Ayan, si bibiyang tayo pay laing amin oray no. At dayti pandemyang in tayo paspasaren. Ayan, ketag agan anat tayo nga rod kumangakan kanayon mga kasaranay. Ayan. Okay. Greet ko man tay ag birthday nga BFF ko ani Roswin Babas kunana niya Sir Mil Batista Bautista. Ayan, happy birthday. Yes, happy birthday kay Ate Yeye. Ken nga kasamit nga kaplaawak mamet ti panag-birthday ni kayong kong Eman Peralta. Ayan, pauman. Ayan, happy birthday. Ken namin nga ag-birthday iti daytoy nga bulan. Ken iti daytoy nga aldaw. Happy birthday po sa inyong lahat. Happy birthday din po sa Inang namin. Ayan, happy birthday in heaven, Inang Kinang. Sabay lang kumatapan-pantayan na kami nga kanayon, katikarkararagan na kami kanayon, Inang Kinang, Diba? mamisdakan. I love you. Iso na di 100 years old. Yes. 111, Kaya sa amin 12. po, advance happy birthday met yan ti kanakak to July 24. Ayan, happy birthday Balong. Okay, nakung kanta, Emantay Santa Catalina, thank you very much. Ay, Kunana wembet ni po. Auntie Janet, Purpose. Padin, Auntie Janet, Regwa Baruga. Ayan. Rego Barugay. Thanks na kung makapabang arik na ngamin tilaing yung agkanta ka na. Thank you, ma'am. Ayan, thank you so much, Auntie Janet. Ken, kastamet ken ni Mr. mo. Ayan, namok nga kanayon kayo nga nga agboy-boya itilay ito yung programa. Ayan, watching Kumo Italy Ading. Ay, Italy. Thank you for shout out. God bless ka na. Dati gamin Mang Junior, baka na gamin nga Milan. Kumume Gayam. Kumumet Gayam. Ayan, hello manang Aida kasamet ka ni Manong naganan di asawa na tayo. Sino? Aida, asawa na ni Aido. Yes, ni Manang Aida Ricardos. Okay, Kuya Junior, may kato hindi mo nagan na tatay ni asawa ni Manang Aidan. Aido. Roger. Ayan, ni Manong Roger Ricardos. Ayan. Ano Aido? Ha? Rabena. Aida Ricardos gamin dati ng paspasa dito. Ni Manong Roger Rabena Gayam nga asawa ni Manang Aida Ricardos. Yes, okay. Kasamit ka ni Auntie Diming, Kenti Pamiliana, DJ Hawaii. Ayan, happy watching. Kastamit ka ni Ma'am Banji Kilala. Ayan. Reverso. Ayan, thank you so much for watching. Okay. La, niya pwede kita request, DJ. DJ Bernard, pagkaturog ka. Anya DJ request at tayo? Nalipata umot ni Duman. Ala. Laro di pa ay tayo lang tagarod mati di man kwa ikanta man ti oldies. Yung pagbalin man nga reggae di Peaches medley. Yes, okay. Kumanta kami pa iti sumagmamano nga sunata sa tay tumanen pagsublyen ni Kikoy Kenny Kikay Bukikay. Ayan, hello din po kay Sir Eddie Rapacon. DJ Watching Manila. Yes. Yes, right. Kanana ni Auntie Janet. Ayan.
Ma'am Jinky, yung request ko po, hehe, that's why you go away. Ilocano. Ilocano? Oh. Okay. Hello din po kay Ma'am Ilocano? Banji Pescador Vasquez. Ayan, thanks ading takinantamon ti request ko. Grazie mille. Ayan, thank you so much. Okay. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. There's a light, a certain kind of light that never shone on me. I want my life to be, to live with you, to live with you. Hey, it's the way. Ooh, everybody say to do each and every little thing, but what good does it bring if I ain't got you? I ain't got you. Hey, babe, you don't know what it's like. Woo! Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Hey, my friend, ooh, I see your face again. Out of the frame of mind, you ain't got to be so blind, and I'm blind, so blind. I'm a man. Ooh, I see your face again. But what good does it do if I ain't got you? If I ain't got you, baby, you don't know what it's like. Woo! Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Feel I'm going back to Massachusetts. Something's telling me I must go home. And the lights all went out in Massachusetts the day I left her standing on her own. I started the joke which started the whole world crying, but I didn't see but the joy was on me. Oh no, I started to cry, which started the whole world laughing, but I didn't see that the joke was on me. I look at his eyes running my head over my eyes, and I fell out of bed, hurting my head from the things that I said. Smile, an everlasting smile, a smile can bring you near to me.
to me. You think that I don't even need a single word I say. It's only words, and words are all I have to take your heart away. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la. You think that I don't even need a single word I say. It's only words, and words are all I have to take your heart away. It's only words, and words are all I have to take your heart away. Pilig Kilima Variety Show. Ayan, okay. That's why you go away? Thank you so much, DJ Jinky. Ayan, hello mga DJ. Kunana ni Ma'am Glor Conde. Napanugan ni My Loves DJ Bernard. Kunana ni Angel Bird. Ay na, masapol na iti masahen, Angel Bird. Pa-shoutout po watching from UAE. Kunana ni Sir Alfredo Pawa. Ayan, thank you so much. All this time. Kunana ni kunana ni Ate Eva Ballesteros. Ayan. Please, kunana. Hello mga ganda, kunana ni Sir Roberto Bartolome. Ayan, thank you so much for watching. Okay, Ma'am Jinky, wala po yung Ilocano ng That's Why You Go Away. Kahit Tagalog or English, maraming salamat. Love you all. Kunana ni Ma'am Padilla Barnat sa Margie. Ayan. Okay, may kadwa nga ayat man. Kanta eman mare mayet. Kunana ni Rusnel Tumbaga. Kasan di dyan? Hello din kay Ate Wendelin Torres. Pa-shout out man DJ Bernard Tabag and DJ Marieta. Hello Ate Wendelin Torres. Ayan. Kaya na kastamet kadagitay talo nga ba balasang na. Ayan ni ading Rodmar kasamet ka ni Crisaline Kenny Christine. Ayan, hello mga ading. Okay, di kayo met umayen. Hello din kaya manang Yudelin Regwarafanan. Bravo DJ Jinky kunana ni Metley Pamor kanana ni kwa. Okay. Okay, para kadayar kay amin deto'y nga sunata, mga kasaranay. Ayan, Jackson Medley. Okay, kalpasan na dito nga sunata kita. Hinday yung anad pagsubyan ni Kikoy ken ni Kikay.
The two of us need look no more. Look no more. We both found what we were looking for. We are friends who call my own. I'll never be alone. And you, my friends, will see you've got a friend in me. You've got a friend in me. Then you're always running here and there, here and there. You feel you're not wanted anywhere. If you ever look behind and don't like what you find, there's something you should know. You've got a place to go. You've got a place to go. I used to say, I am me, now with us, now it's we. I used to say, I am me, now with us, now it's we. Most people would turn you away. I don't listen to a word they say. They don't see you as I do. I wish they would try to. I'm sure they think again. They had a friend like me. They had a friend like Ben.
build my world of dreams around you. I'm so glad I found you. I'll be there with a love so strong. I'll build you straight. You know I keep holding on. Let them fill your heart with joy and laughter, togetherness with us and laughter. Whenever you need me, and I'll be there. I'll be there. Don't you know, baby, yeah, I'll be there. And I'll be there. You just call my name, and I'll be there. I'll be there. Don't you know, baby, yeah, I'll be there. And I'll be there. You just call my name, and I'll be there. I'll be there. Don't you know, baby, yeah, I'll be there. And I'll be there. Just call my name, and I'll be there. Just call my name, and I'll be there. Ayan, para ka na kayo amin dating as sinata kasaranay. Kadita nga rod, hintayon, awagan, ni Kikoy, ken ni Kikay Bukikay. Ayan. I, O. I, O. Happy birthday, Eman! Dajay, Oman! Salamat sa papansit mo! Shout out kay ni My Love. Kantesa Valenzuela Rapin. Shout out kay ni Ading Joyce Valencia Prado. Tapos ni Bareng Risa Laurente, sorry. Tapos ni Joan Quebral. Tapos ni Gilya May Paharillo. Hello. Ayun. Anagin ka? Amin latan nga agbuy-buyay ti Facebook. Dayay Oo. Hong Kong, dayay may isang balasan ko nga dayay. Dagitay agbuy-buya ti Bok Face. Book page. Bok Face. Kwanta mamot idatikan kanta. Oo. Apay ti pa nagkikita da siguro kanya ta kaya tamo kanta ti love song. Madamdama di love song. When? Magpapay. Tagapulot. Apay di balasang mo da di Hawaii? Aday di Hong Kong. Ay, Day Hong Kong. tuwa. Adadarik ti Qatar. Apay di Hong Kong da Hello. diente aday ti adalayon na nga ikan? Haan? Ay, di Singapore. Ay, Singapore day jay. Hello, Auntie Banji, dita Singapore. Denggem ubiyag ko, Dem tuji baga. Ay, aten ka. Kasta komet kanya. denggem tuy aso, iling tuy puso, nabayag na init, hari ka naging nilit. Denggem tuy gutom, gutom tuy puso,
Bilik Yamyanan Show. Bilik Tilima Show. Denggem ubiyag ko, denggem ko'y ibaga. Ay, Bilik Tilima Variety Show. Kanya, denggem ko'y aso. Anderay. Ito'y puso na balat na ibig. Hari ka naging pilit. Denggem ko'y gutok, gutok ko'y puso. Awawagan na ka, denggem ka din alam. Umay ka to'y sibay, pusok ko may payapay. Tapos maep-epang, iligan sa naay. Il-iliwet, di ka rin yudi, ayat dinamdamon. Inairot nga ratok, abuyugan tiyas aso. Il-iliwet, di agek na samsambit ngem tagapulong. Asabay ang tiyap ang krus sa papiras ni Bukbuko. Il-iliwet, di areng mangtitirek tinapayag. Umay kan ubiyag ko, may liwag unay kanta. Dati ka time. Oh, Datay. okay. Joy. Oh, katanak pa eh. Apay di pa nagkikita kikay. Amo malat kumanta. Amok ti kumanta. Nagaroda. Yung love song detoy. Oh, kita man. Detoy. Detoy ket pisagsagot ka dagiti in love. The sun wasn't right. I was stupid for a while, swept away by you, and I feel like a fool, so confused, my heart bruised. Was I ever loved by you? Had a free so far. I never had your heart. Had a free, couldn't see. We were never meant to be. Catch myself from despair. I could only I stay here, keeping busy every day. I knew I would be okay, but I was so confused. My heart bruised. Was I ever loved by you? Had a free so far. I never had your heart. Had a free, couldn't see. We were never meant to be. So much hurt, so much pain. Takes a while to regain what is lost inside. And I hope that in time you'll be out of my mind, and I'll be over you. So confused, my heart
you had a free so far. I never had your heart, had a reach, couldn't see. We were never meant to be. Out of reach, so far. You never gave your heart in my reach. I can see there's a light out there for me. Thank you very much. Oh, tignan mo, Kikay. Oh, amok tagat na love song niya. Oy, Kikay. Oy, Kikay, ampaw. Mangmang ka mamatan. Gapumat lang natin may nga pansitan. Megan. Ay, sika, nag-iwan sika. Apa rin naman Adapay naman. imatiddag na kan at atiddag na. Imatidog nga. Nya, apo na jay, kas kular na mo't kay yellow. Ay, ket ko aday jay. Imatiddag. Imatidog Adan nga sa nagyan. yellow. Wan, adan sa nagyan na Ket. jay unag. Anya na jayen. Imatidog nga itlog. Nga prinito. Ay, agoray ka. Oh, nya. Mangibaga ka man, iti sabsaba. Tinagan ti saba. Wine. Okay, sige. Numaloom. Lumaloom. Wine. Tikolor na. Amorosa. Ah. Napaay. Dipig. Napaay. Dipig. Baga- Daytay niya ko natapay. Daytay niya pay, ti saba. Lakatan. Napay. Amorosa. Napay. Amorosa 2. Nyapay. Senyorita. Oh. Awanan. Awan sa amin ti sabang ni bagakon. Dapay. Tumok. Ati, dati ko na, yelo no maloom. Ay, ni yelo no maloom. Why? Kadagigay mo lang ti yelo. Apay, di mo pa amo na dyan na duma. Apit dapay Ada. Anya? Turon. Toron. Toron niya man. Katuron. Apay, takas jemet. Wayne. Ay, sa bagay ta yellow met niya. Awan Yellow. naman. Oh, no. Nyapay. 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 Mangibaga ka mangibaga ka man iti arikitik ka no. Amom DJ ya DJ. Arit. Ay, wine. Wait la. Re-retmitik. Anya. Ay, nadamag ko nga kwa. Si kakanuti kalaingan di eskwela yun. Nalaing nak talaga. Arithmetic. Kasirim nakpay. Timat. Arithmetic, math, napay. Naligag paisaw. Nalaing nak Agbilang 1 plus 1 is equals to 2. Oh. Napay. 2 plus 2 equals 4. Oh. Nga mamam ti dayay bilang-bilang plus. Plus plus plus. Why? Nakalala ka. Bernard. Dayay kwa, mano dayta. Mandata. Mano nga road. Ket 5. Na, 5. 5. Tapos daytoy. Plus 5. Mano. Sangapulo. Haan. Nya nga rod. Kwa dayta. Nya. 15. Kasalong may bagang 15. 10. Ay, sapay Maysa. Bale 5. Plus 5. Plus 5 equals 15. 10. Ay, ang atin. Nang iba ng atin. Nasirit Apay. na ko na. Gapo mo lang ta kasi tinobram idin. Sumet latan. 5 plus 5 plus 5 is equals to 15. 10. 15 DJ Bernard. Hamamaw. Nyamalan. Kasi na, ipakitam data imam Apa data imak. kasi na. Ima. Pen di Sara, pen di Kutsilyo, di Almacen, di Carabao, Bato, 10. Apay dayjay. 10 dayjayen. Katen ko na. Apay La nakamadmadim. dobyam, la panasam. Kasano? La bilangam Ket. Ikantam So dayjay Wow. katana. 1, 2, 3, go. Pen di Sara, pen
kutsilyo di almasen, how di karabaw di batuten. Ay, niya naglaing ka gayam. Depende dyan. Apay naglaing kan. Kita lagamay. Apay damagamangking ka. Nadamagay. Mangibaga ka man iti mangibaga ka man iti nagan iti protas nga ti maodi naket na loom. Naloom. Guray ka. Sa bagay nagpintas na Ayan diba? din naloom nga prutas. Guray ka denggam detaw. Na no kastame lagam ngalin no ko tatakikay kay kastame king ka. Ay, kikay. Nakikoy. Amo nga pak dengdenggen ida. Haan di kikay. No kastame lang kasi ni Reben ako nalalaingan at arithmetic. Talaga? 5. Mandetoy. 5. 5 plus 5. mano da ijay. Sangapulo. Ay haan. Pag kunam manoy. Ay haan. Man nyatan sir na kunam. Anya answer na garod. 11. Adapay suplina. Apay kasano ko ma? Ore bilangam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay haan. 11. 11. Adapay suplina. Apay ano ti mo malin madapay tikwa, dapay balot. Gata. Kasano nga maamuan na nga 11 kunam. Kasano tiyam talaga apo kasaranay kasano ko mga 11 tiramay na nga 11. Sangapulaw. Dati ramay ko nga sa nga pulok kati answer na 11. Kasano ko ma? Datoy. Igamam dayjay. Na makita. Gamam data la. 5 plus 5 equals 11. Kasano ko ma? Di pa dulingan ni kakmaysa. Datoy maamu no apay ng 11. Oh. Ora ilam man ko, ora mo makikita. Tam na ibagam nga handag si sirip. Datan. Abil kon. Bilangan kon. Panay. May 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Diyan. 11. Apayag kas di kamay. May 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ay. Oy, awan dito yung tipulsa ka. Awan. Iron mo nga bilangan tayo umsiman. Bilangam. May 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 lang naman. Ay, kada mo makita tablawan itiriri aki doling ko malin. May 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, dapay suplinan, dabukal-bukal na. Amo kung tayo makaunse. Nya. Nata sangaw. Ngambagbaga. Dapay suplina, dapay iti kamatis na. Apay pa nakikitam na kapoy na alaon na yen. Ay, kas. Wen. Kasi mo ba gamin na? Siyempre, may isa. Ore ka na kautam ta si kamang bilang. La, mabalin. Ipiso mo na. DJ ka likod. La, DJ ka likod. Ta. Ipiso mo DJ na side, kinside. May kan. May kan. Datan. Apa? Ay, amo. Ay. Kaya simpang basi. Ay, sus, kaya. Ay, apa. Hamo ang labatan. May 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hoy, madi data, madi. Apa ya dat? Hamo na danon, mga mo. Siyempre, mo madanon. Ang kumadanon. Di ba kasi? Ang ato na data bulsam. Yapay. Bamlata. Kita. Apay garaw-garaw gayam na di kas jeko na eh.
Apa iti kunana na tatinan, da kunana toy, basahin natin kunana toy. Sana, Jay, kayo observe mga chapters. Kunana toy ka, tay belet na madam, kunana! Allah! Tay bilit na nga dadwa itlog na. Ala, kunani ko na ni Ma'am Padilla Barnacha Marji. Ala, ampay mo naman. Apay, mama, bilit mo, ma'am. Bilit nila kayo na di jay. Ay, damit bilit da. Apo Why? makapadanag si ka. Yapay. Ala. Wah. Kung na naman dya aso dan. Oh, kumanta ka pay. Agad tatapay ti maysa. Ay, yaman naragsa ti kantaan ta. Kanya kaya mau. Apay ni Ma'am Padilla nga ta, kabagyan na nga ta ni Mrs. Padilpat pakinod-kinod. Ni Ma'am Ay, hello! Dating konsehal, Makita Baglaurente, watching here in Madrid, Spain. Hi, hello! Like and share! Hello! Nyapay. Kung naman huwag kanta ka ti katuday tatay. Kanta, nakita niya katuday. Di katuday. Kita mantay katuda ulong na umay payapay sabong na ay magaysay bunga na meten iya kita-kiday lang mabalik nga umay may bisli-bisli itaram-ramay mo biyag doon mabalik do kumalang pinyakan porosen ka uray na kadus ka takanen ka uray na ataka taday ti puso kaluumen naga nangisit tay sa kanang akita-kitay meten ni kiday taro mepeten tay ukel-kalabaste nagmadimit at ang kanta mong kikay. Si ka nagkanta. Apay niya pwede kantaan tato kita ka man gamin dahi sabsabali. Kaya mo dayay niya tikang kantaan dito yung akwa. Nabuya ngamin di kalmang kada kismi-kismi gaming kay. Agsala-sala na pa di kal. Anya pa deta awa mat. Wala adwa. Oray no na. Magibaga kayo ti ko kasarana request kilatan siya mang kanta. Oray niya ti title na siya mang kanta. Gamit tayo ti record dito yan. Laki dari. DJ Bernard magibaga ka man ti kanta ta. Nyati kantaan ta. Okay. Amo mga mabirukan. Lala sa latatan. Okay. Datan. Nakanag. Oo. Datag smart. Apa dito ka do makarelate na ito ya si ka. Smart si kami. Ado makarelate na ito.
Ismart at kunkunara, di agosoy ka. Kompleto kang tiyalaw la, nuwada kismart ka. Ismart at kunkunara, di agosoy ka. Kompleto kang tiyalaw la, nuwada kismart ka. Papalasang paparuman at ang kismarta makikita. Iti parte ti pagpagita rasak di mensasa. Kismarta kailyan pada sentay man. Lumabaga amasep-sepan ay nagimasa. Ko'y tenget ko ismarkan man, nga isut pakalaglagipan, suplatek tumel kasep-sepan, tenget ko agura. Ismarkan ka man, pakalaglagipan, dahil ko'y numutoy biyang, ako makanta. Oh yeah! Bileg Tilima Variety Show! Woo! Dahil medam kasunatang kapsat apa makada kanikikoy kinikikay. Thank you very much sa kapsat. Iti panagoy-buyayo ka na kami. Akay kumanga mo mga pangkit-kita dito. Panagupro kami. See you on Monday! Thank you! Okay. Ayan, ay na. Talaga may nga aglak jo na no so dati makin segment ay na tadita mga agpakaating nagkatawan. Di dami harap makagas tilak yung tingi ko niya. Tingipan. Ay, pagka aglak yung tingipan, DJ Jinky. Ano pa nga? Pangan sa DJ, pangan. Ay, pa nga. Okay. Ayan. Ipayan ta kayo na po ti duwa nga sunatan. Ikanda kay man gar DJ, the way you go away, makwam DJ. Ay han, aman. Gara kata aman amom DJ. That's why you go away. Baby, won't you tell me why? There's sadness in your eyes, konana. Ay, nakapasi ka. I don't wanna say goodbye King kanta deta. to you. Isuda. Kinuhaan nga DJ na kanya nga rod. Ay, all this time gayam ni Ate Eva. Para kini Ate Eva. May kadwanton. Okay, para kini Ate Eva dati nga sunata. Ipa all one, all this time. Ay na. Kasabay ko mapunta di kay latang mga kuy-buya kada kami. This time I know someday you need to find something that you left behind, something that can give you all these tears. And like a love like this appears, but hearts are good for souvenirs, and memories are forever. All this time, all in all, I've no regrets. The sun still shines, the sun still sets, and the heart forgives, the heart forgets. But what will I do now with all
says, when the heart forgives, the heart forgets. But what will I do now with all this time? Say goodbye, our hearts will make another try. But don't be sorry if you cry, I'll be crying too. All these days, all this time, falling all have no regrets. The sun still shines, the sun still sets, and the heart forgives, the heart forgets. But what will I do now with all this time? But what will I do now with all this time? Okay, another requested song. Ayan, para ganyan nag-request. Parang no ang mukpay. Baby, let me tell you why. But if now I try, I want to say goodbye. Okay. Baby, won't you tell me how there is sadness in your eyes? I don't wanna say goodbye to you. Love is one big illusion. I should try to forget, but there's something left in my head. You're the one who said yeah. No, you're the one who makes up. I'm the one who's feeling lost now. Now you want me to forget every little thing you said, but there is something left in my head. I won't forget the way you're kissing, the feeling so strong, we're lasting for so long. But I'm not the man your heart is missing. That's why you go away. Ayan, para ka na may mamin dahil ito yung sonata kaya na dito yung aron ang kasaranay si pamangkada bilang musikal ni Tatang Amalen. Kaya tagyaman kami manen iti adu. You were never satisfied, no matter how I tried. Now you wanna say goodbye to me. Love is one big illusion. I should try to forget, but there's something left in my head. I won't forget the way you're kissing, the feeling so strong, we're lasting for so long. But I'm not the man your heart is missing. That's why you go away. I know. Sitting here
so long, but I'm not the man your heart is missing. That's why you go. Yes, I know it's why you go away. I know. Okay, di na po nagpatinggan dito nga programa tayo bileg tilima variety show. Ket sapay kumapo tatrabahin ta kami tong manininto no Monday di estimate lang nga oras. Iti Monday po, Miyerkules ken Biyernes ket mangiganda kami ti alas 2 nga na alas 5 ngam nolone ay Martes ken Huwebes. Mangiganda kami metapo iti 2 o'clock nga na ti alas 4 ti malem. Ti pagayam ti kasarana yo DJ Bernard Taba. Ken kasama ten see you again on Monday kasama na dati manen jing kita buyo agpakpakadamet ten. So see you on Monday. Okay, tinagan nga dito sa Ranay Worldwide Organization. Bileg tilimati kami manen nga pumakpakada kada kayo amin nga wan tilabas na. Ket niya po Diyos kumaiti kanayon nga mang tartarapay kada tayo amin nga sangapada. Babay na po. We love you all.